كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара ворхӀалгӀа дарс ю вайн. ТӀаккха шарихьо боху: واعلم, хаалахь, أن الحديث الصحيح, сахьихь долу хьадис, يسمى, цунна цӀе йоккху хьуна, عند أهل العلم, Ӏелам нахана гергахь, أيضا, иштта, ткъа сахьихь аларца цӀе йоккху цунна, кхин а цӀераш ю хьуна боху цу сахьихь долу хьадиси. И муьлха цӀераш ю? بالمحفوظ, махьфуз аларца. Иза сахьихь хьадис ду хьуна. Махьфуз олий цӀе йоккху наггахь. Цунах лууш дерг сахьихь хьадис ду. والمعروف, маӀруф олу. والمتفق عليه, муттафакъун Ӏалайхи ду олу, Бухари, Муслим барт хилларг. والمستقيم олу, والمستوي олу, والجيد олу, والقوي، والثابت، والمشبه، والحجة. И егги а цӀераш сахьихь хьадисан олуш ю и цӀераш. Сахьихь ала а там боху, الحديث الصحيح، الحديث المستقيم، الحديث المستوي، الحديث الجيد ала а там бу. Дерриге а цунах Ӏелам нахана гергахь сахьихь хьадисан луш цӀерашах цӀе ю уьш. فكل هذه الأسماء, хӀинца вай ягарйина егги цӀераш, يعبر بها عن صحة حديث ما, хьадис сахьихь ду аьлла, эцу цӀерашца олуш ду. Эцу цӀерашах цхьана цӀерца олуш ду. Я جيد олу, я قوي олу, я ثابت олу, я مشبه олу, я مستقيم олу, وهلم جرا. فالمحفوظ, хӀинца махьфуз бохуш долу хьадис, хӀинца махьфуз бохург хӀун ду, иза сахьихь хьадис ду иза, يغلب إطلاقه في مقابل الشاذ. Дукха хьолехь иза леладо боху. Дукха хьолехь иза леладо шаз боху, масалан, шаз хьадисан дуьхьал догӀучух. إذا كان الشاذ مما عرف بالمخالفة, нагахь санна шаз хьадис девзина делахь, иза шелла чӀогӀа долчун дуьхьал, шелла чӀогӀа болуш болу руваташ дийцина долчу хьадисалла дуьхьал догӀуш и хьадис ду аьлла девзина делахь и шаз хьадис, цунна дуьхьал догӀуш долчу хьадисах дукха хьолехь махьфуз олий леладо, сахьихь долу хьадис ду и, цунна дуьхьал догӀуш долу дукха хьолехь иза махьфуз олий леладо. Масалан, цхьа хьадис ду, цхьа хӀума магадеш, масалан. Цунна дуьхьал деана цхьа кхин хьадис ду, шаз ду иза, мага ца деш. И мага ца деш деана долу хьадис, масалан, нийсса бӀостанехьа противоречие ду иза сахьихь долчу хьадисан. Вот хӀокху сахьихь долчу хьадисна махьфуз олу. والمعروف, маӀруф бохуш дерг, يغلب إطلاقه في مقابل المنكر. Мункар бохуш долчу хьадисанна дуьхьал догӀуш дерг ду маӀруф. Дукха хьолехь эцу мункаран дуьхьал догӀуш долчу агӀор деана долчу хьадисна олуш ду иза маӀруф олий. إذا كان المنكر مما عرف بالمخالفة كذلك. Мункар хьадис нагахь санна хилпало ярца девзина делахь, хилпало ярца девзина делахь иза. وقد يطلق المحفوظ على المعروف. Нагахь махьфуз иза маӀруфан, маӀруфах олу хьуна махьфуз, والعكس, нагахь маӀруф махьфуз хьадисна олу хьуна боху. والأمر سهل, хӀокху иза атта хӀума ду, атта болх бу иза боху. والمتفق عليه, муттафакъ Ӏалайхи бохург хӀун ду, هو ما اتفق البخاري ومسلم على تخريجه في صحيحيهما. Иза Муслим а, Бухари а шайшин сахьихь хьадисангахь, цаьршимма хьадис тахриж йина барт хилла долу хьадис ду-кх иза. من حديث صحابي واحد, цхьана сахьабигара дийцина долу цаьршимма. Масалан, Ӏумар бин Хаттабера хӀокхо дийцина, Ӏумар бин Хаттабера хӀокхо дийцина именно и хьадис. أما إذا كان المتن الواحد عند أحدهما من حديث صحابي غير الصحابي الذي أخرجه عند الآخر, нагахь санна хьадисан матн цхьаъ ялахь, амма и хьадис дийцина волу, Бухари чохь хьадис ду матнанца, Муслим чохь хьадис ду. И шиъ матна, и Делан Элчано аьлла долу дешнаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьатерра ду и шиъ. Делахь и хьадис цхьаммо, цхьана сахьабин некъахула дийцина, вукхо вукху сахьабичуьнгара дийцина иза. مع اتفاق لفظ المتن أو معناه. То есть цаьршимма и хьадис арадаьккхина боху, я хьадис яздина цаьршимма матна, лафза я маьӀна цхьатерра долуш цу хьадисан. Амма и некъ хьабеана болу некъ цхьаммо цхьана сахьабигара дийцина, масалан, Ӏумар бин Хаттаби, вукхо, масалан, Абу СаӀид аль-Худригара дийцина, масалан, боху вай иза. فالظاهر من تصرفاتهم أنهم لا يعدونه من المتفق. ТӀаккха ду, Ӏелимнехан тасарруфаташ, церан белхашка хьо хьаьжчи, тӀаккха билгалдерг ду хьуна боху цара иза муттафакъун Ӏалайхих ца лору иза боху. Цундела и муттафакъ Ӏалайхи цара лору боху, нагахь санна цхьана сахьабигара цара и хьадиъна делахь хьадис, цхьа маьӀна а долуш, я цхьа лафза а йолуш матн хьайиъна елахь. Амма сахьаби тайп-тайпана хилчи, тӀаккха муттафакъ Ӏалайхи ца лору цара иза. Муттафакъ Ӏалайхи ца ларарх гӀийла ду боху маьӀна дац иза. والمستقيم, мустакъим бохуш дерг хӀун ду? هو ما جاء على وفق أحاديث الثقات. Тешаме болчу руваташа хьаделла долу хьадисаш, церан хьадисашца, царах тера диъна долу хьадис ду-кх иза, церан бехкамашца. من غير مخالفة في المتن أو الإسناد. Хилпало яр доцуш матнангахь я иснад цепочкехь. ومنه قولهم, цунах ду хьуна церан дош, Ӏелимнехан дош: فلان مستقيم الحديث. Хьенех хьадис сахьихь долуш ву иза. Мустакъим аьлла лелийна кхузахь, маьӀна бо مستقيم الحديث, хьадис нийса долуш ву иза. Аьлча сахьихь долуш ду иза. أو أحاديثه مستقيمة, я цу Ӏелимнаха олу, цуьнан хьадисаш мустакъима ду хӀора. Цара мустакъима ду аьлча, цунах лууш дерг сахьихь ду боху маьӀна ду. وقال ابن معين, Ибн МаӀинас аьлла, хӀинца Ӏелимнаха иштта лелош хиларна далош ду цо хӀара Ибн МаӀини дош. قال لي إسماعيل بن علية يوما. ИсмаӀил ибн Ӏулайяс соьга элира цхьана дийнахь: كيف حديثي؟ Сан хьадис муха ду аьлла. Ай, сахьихь ду иза, гӀийла ду иза, чӀогӀа ду иза аьлла. قال، قلت, Ибн МаӀинас боху, ас элира: أنت مستقيم الحديث. Хьо хьадиса нийса долуш ву аьлла. قال, тӀаккха Ибн Ӏулайяс элира, فقال لي, аьлча Ибн МаӀинас элира, цо элира соьга, Ибн Ӏулайяс элира соьга: وكيف علمتم ذاك؟ И муха хиира шуна, сан хьадис сахьихь хьадисаш дуй? قلت له, Ибн МаӀинас элира, ас элира цуьнга: عارضنا بها أحاديث الناس. Хьан хьадисаш, الناس кхузахь лууш болуш, сикъат болу Ӏелимнах бу, цара дийцина долу хьадисашца дуьстира оха. فرأيناها, ткъа хьадисаш тхойна гира, مستقيمة, нийса долуш, сахьихь долуш. قال, тӀаккха Ибн Ӏулайяс элира, فقال: الحمد لله. АлхьамдулиллахӀ элира цо. قال аьлча кхузахь Ибн МаӀин ву, فقال аьлча тӀаккха Ибн Ӏулайя ву кхузахь вуьйцуш верг. Ибн Ӏулайяс элира: الحمد لله. والمستوي бохуш дерг مثل المستقيم. Мустави бохуш долу хьадис, иза мустакъим санна лоруш ду, то есть сахьихь хьадис лоруш ду иза. ومنه قولهم, цунах ду церан дош, Ӏелимнехан дош: فلان مستوي الحديث، أي مستقيمه. Хьенех хьадис нийса долуш ву иза олу. مستوي الحديث аьлча, хьуна хаьа иза сахьихь хьадис долуш вуй боху маьӀна ду иза. قال أبو حاتم, аьлла, في عبد العزيز بن المختار. Ӏабдул-Ӏазиз бин Мухтар хьокъехь: صالح الحديث. Хьадис дика долуш ву иза, مستوي الحديث، ثقة. Хьадис нийса долуш ву иза, сикъа, тешаме ву иза. Кхузахь Абу Хьатимас مستوي الحديث аьлла, цунах лууш дерг صحيح الحديث бохург ду. وروى بعض الضعفاء حديثا بإسناده عن الزهري. Цхьаболча гӀийла цепочка, гӀийла руваташа дийцина боху хьадис Зухригара. عن أبي إسحاق السبيعي, Абу Исхьакъ СабиӀигара. فقال الإمام ابن عدي, Ибн Ӏадис элира: هذا الإسناد ليس بالمستوي. ХӀара хӀокхун иснад ليس بالمستوي, нийса яц аьлла, сахьихь яц аьлла. لأن الزهري لا يحدث عن أبي إسحاق. ХӀунда аьлча Зухрис Абу Исхьакъера дуьйцуш дац аьлла. ХӀинца цо цигахь аьлча, أي هذا الإسناد ليس بالمستوي، أي ليس بالصحيح бохург ду. يعني аьлча, أنه إسناد مركب. Аьлча и иснад шегахь гӀалат йолуш ду. غير مستقيم, нийса йолуш яц и иснад, и цепочка. Цундела Ибн Ӏадис кхузахь аьлла долу дош, ليس بالمستوي аьлча, يعني ليس بالصحيح боху санна маьӀна ду, ليس بالمستقيم. والجيد, иза сахьихь терминехь лелош ду Ӏелимнаха جيد. Масала, حديث جيد аьлча, قريب من الصحيح, сахьихьан герга долу хьадис ду иза. وفي التدريب, Тадриб волчу жайна чохь аьлла: إن الجهبذ منهم لا يعدل عن صحيح إلى جيد إلا لنكتة. Масалан, Ӏелим стаг царах, то есть Ӏелим нахах волу Ӏелим, моккхий Ӏелим стаг, сахьихь хьадисангара джаййид хьадисе и ца волу хьуна цхьана бахьанна бай. كان يرتقي الحديث عنده عن الحسن لذاته. ТӀаккха цунна гергахьа и хьадис хьалдолуш хила там бу боху, حسن لذاته، ويتردد في بلوغه الصحيح. Цунна гергахь и жаййид хьадис хила там бу боху сахьихь хьадисе хьалакхочуш. فالوصف به أنزل رتبة من الوصف بالصحيح. ХӀинца, масалан, хьадис жаййид ду аларца, иза жимма даржехь кӀезиг ду хьуна боху сахьихь хьадисал. وكذا القوي, иштта ду хьуна къавий бохуш долу хьадис. Ша общем сахьихь навӀ юкъа долуш ду иза, ну, делахь рутбатан, даржехьара жимма цу сахьихь хьадисал лахара ду иза. والجيد, жаййид бохуш долу хьадис, غير المجود, мужаввад бохуш долу хьадис дац хьуна боху. فإن هذا من أسماء المردود. Ткъа мужаввад бохуш долу хьадис иза шех юхатоьхна долу, къобалдина доцуш долу хьадисашна цӀерашах цӀе ю хьуна иза мужаввад бохуш дерг. وعلماء الحديث يقولون, хьадисан Ӏеламнаха олу боху, جوده فلان, хьенех динчо, масалан, جوده, ай, цунах лууш дерг хӀун ду? لا يعنون أكثر من أنه أسند الحديث أو رفعه. Царна лууш дерг дац хьуна, цунах цо и хьадис санна иснад ялийна, я Делан Элчанга цо хьалаайдина, аьллий, и бен дац хьуна царна лууш дерг, цо جوده فلان аьлча. إذا كان غيره يرويه مرسلا أو موقوفا, масалан, и хьадисан, и фулан, масалан, جوده فلان, хӀокху фулано дийцина долу хьадис, оцу ровис дийцина долу хьадис кхечо нагахь санна мурсал долуш дийцинехь, сахьаби юккъахь витина хуьлийла иза, ومرسل منه الصحابي سقط, я мавкъуфан дийцина хуьлийла иза, сахьабигара дийцина долу хьадис хуьлийла иза, дийцинарг Делан Элчанга хьаладаьхьна а доцуш. ХӀокхо и хьадис Делан Элчанна тӀе хьаладаьхьча и хьадис, цунна цепочка хьалаийгча, цунах جوده فلان олу. بصرف النظر عن كونه أصاب فيما زاد أم لم يصب. Башха лаьцна хьуна боху, несмотря на то боху санна ду-кх بصرف النظر аьлча. Цунна иза ша и хьадисан, масалан, цо рафӀ ечу хенахь, хьадис Делан Элчанга хьаладохьийчу хенахь, цо Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалам, кхаччалц цо иснад ялийначу хенахь, иза нийса хилла иза, я ца хилла иза, масалан, ша совдаьккхина долчу хӀуманехь нийса хилла иза, я ца хилла иза, цепочкехь цо Делан Элчанна тӀе хьалаийгар нийса ду иза, ца ду, цуьнга хьаьжна доцуш, олуш ду хьуна цара боху, جوده فلان аьлла. والله أعلم. Ткъа дика хууш верг АллахӀ ву. وقد يطلق الجيد على الغريب والمنكر أيضا. وقد يطلق аьлча, наггахь леладо хьуна аьлла. Наггахь леладо хьуна жаййид бохуш дерг. Вай элира лакхахь, иза жаййид сахьихьан герга догӀуш хьадис ду иза. Жимма сахьихьал кӀезиг даржа долуш ду иза, ну, делахь а рутбат йолуш ду иза, делахь а сахьихь навӀ юкъа догӀуш ду иза. Амма наггахь и жаййид боху даима а дац хьуна, наггахь леладо хьуна и жаййид бохуш долу хьадис, гӀариб, мункар хьадис. То есть иза, и ши хьадис гӀийла хьадис юкъа догӀуш ду. ومن ذلك, масалан, иштта лелош хиларна, قول أبي داود, Абу Дауде дош ду хьуна боху. أنا لا أحدث عن فضل بن سهل الأعرج لأنه كان لا يفوته حديث جيد. Аса хьадис ца дуьйцу хьуна, боху цо, Фадл бин Сахлера. ХӀунда аьлча цунна жаййид хьадис шех туьллуш вацара иза, аьлча и жаййид хьадис дукха долуш вара иза. Кхузахь дуьйцуш долу жаййид хьадис сахьихь ду я дац? Дац. Кхузахь дуьйцуш долу хьадис иза гӀийла хьадис ду. Цундела наггахь жаййид хьадис сахьихь долчунах олу, тӀаккха гӀийла долчунах олу. Кхузахь дуьйцуш дерг гӀийланиг ду. Цундела Ӏеламнехан истилахьаташ йовза еза массо а Ӏилмангахь. وقال ابن عمار, Ибн Ӏаммарас аьлла: يحيى الحماني قد سقط حديثه. Яхья ибн Хьиммани, цуьнан хьадис доьжна, аьлча цуьнан хьадис къобалдеш дац. قيل: فما علته؟ Хаьттина цунна, хӀун бахьана долуш хьадис цуьнан доьжна, хьадис къобалдеш дац. قال, Ибн Ӏаммарас элира: لم يكن لأهل الكوفة حديث جيد غريب. ТӀаккха Куфахь болу нехан гӀийла хьадис дан ма дацара, ولا لأهل المدينة, Мадинат болчу наха гӀийла хьадис дан ма дацара, ولا لأهل بلد حديث جيد غريب, я балад кхузахь билгал ца яьккхина, муьлхха цхьа шахьарехь долу нехан гӀийла хьадис дан ма дацара, إلا رواه, цо дийцина бен. То есть цо и гӀийла хьадис дийцина бен, эцу махкашкахь долу хьадис цо дийцина бен дан ма дацара иза, боху Яхья ибн Хьимманис. فهذا يكون هكذا. Ишттаниг тхан иштта хуьлу хьуна, аьлча Иштта и хьал шена дерг цунна хьадис доьжна ду хьуна, хьадис къобалдина дац хьуна. يعني аьлча, من فعل هذا, иштта и болх беш волу стаг, يستحق أن يسقط حديثه, хьакъ долуш ву хьуна шен хьадис вахьа дожа, аьлча хьадис цуьнгара къобал ца дан. وهذا الفعل هو ما يسمى عندهم بالسرقة. Ӏелам наха, масалан, иштта долчу хӀуманах, гӀийла хьадисаш дийцар, ахӀлу Куфа, ахӀлу Мадина, тӀаккха кхечу шахьаршкара и дийр даккха гӀийла хьадисаш дийцар, цунах сарикъа олу боху. ويصفون فاعله بسارق الحديث. ТӀаккха иштта и хьадис дуьйцуш волу равий цунах сарикъул хьадис олу, хьадис лачкъош верг. وقد وصف الحماني بهذا, ткъа Хьиммани иштта и васф, и куц делла ву боху, ай сарикъул хьадис аьлла. والقوي бохуш дерг مثل الجيد. Къавий бохуш долу хьадис, иза хӀинца вай лакхахь дийцина долу джаййид боху санна ду, قريب من الصحيح, сахьихьан герга долуш долу. والثابت كذلك, сабит бохуш дерг иштта ду, къавий, джаййид санна. والمشبه, мушаббах бохуш долу хьадис, يطلق على الحسن وما يقاربه. Хьасан бохуш долу хьадис, хьасан لذاته хир ду кхузахь дерг, цунна олуш ду хьуна иза боху, я цунна герга долчунах олуш ду хьуна. وهو بالنسبة إليه كنسبة الجيد إلى الصحيح. И мушаббах бохуш дерг муха ду хьуна аьлча, хьасан бохуш долчу хьадисан гергахь, джаййид бохуш долу хьадис сахьихь хьадисан гергахь ма-хиллара ду хьуна. Вай тӀе вай лакхахь элира кхуза: أنزل رتبة من الصحيح аьлла, я دون الصحيح аьлла. Иза сахьихь долчу хьадисал жимма лахара ду элира вай джаййид. Иштта мушаббах хьадис хьасан бохуш долу хьадисал жимма даржехьара, рутбат ягӀора жимма лахара ду иза цул. قال أبو حاتم الرازي, Абу Хьатим Розис аьлла, في عمرو بن حصين البصري, тӀаккха Ӏамр бин Хьусайна хьокъехь: تركت الرواية عنه, цуьнгара хьадис дийцар дитира ас, هو ذاهب الحديث, хьадис дӀадахана ву иза. Аьлча хьадис къобалдеш вац иза, къобалдеш дац цуьнгара. ليس بشيء, хӀумма а вац иза. Вай шен тӀетовжа йиш йолуш вац иза. أخرج أول شيء أحاديث مشبهة حسانا. Цо дуьххьара ша хьадисаш дуьйцучу хенахь, хьадисаш арадехира цо, то есть хьадисаш дийцира цо, муха хьадисаш, مشبهة حسانا. Кхузахь мушаббаха Абу Хьатим цо дош хӀунда далийна, цо и мушаббаха аьлла долу дош лелийна дела. То есть кхузахь мушаббаха бохуш долу хьадис, иза сахьихь хьадис юкъа догӀуш ду. Цундела вай лакхахь аьлла долу мушаббах хьадис олу наггахь сахьихь хьадисан я хьасан хьадисан бохуш дерг, иза Ӏелимнаха лелийна хиларра, цунна далийна ду цо иза Абу Хьатиме дош. Цо дуьххьара шен балхахь Ӏамр бин Хьусайно хьадисаш дийцира боху, муха долу хьадисаш, مشبهة حسانا, дика долу хьадисаш. ثم أخرج بعد لابن علاسة أحاديث موضوعة. Цул тӀаьхьа цо дийцира боху, иша дика хир долу хьадисаш, цӀена хьадисаш дийцинчул тӀаьхьа, Ибн Ӏаласера цо харц долу хьадисаш дийцира цо. فأفسد علينا ما كتبنا عنه. Оха цуьнгара яздина долу хӀума дохийра цо. Оха цул хьалха яздина долу хӀуманаш, цуьнгара сахьихь долу хьадисаш яздина долу иза, и дерриге дохийра цо, и харц долу хьадисаш дийцина. فتركنا حديثه, цундела цуьнан хьадис дитира оха. Цо дуьйцуш долу хьадис дитира оха, цуьнгара къобал ца деш. والحجة, иштта сахьихь долчу хьадисна хьуджа олу наггахь боху. أعم، والحجة أعم. Хьуджа бохуш долу, масалан, حديث، هذا الحديث حجة аьлча, масалан, أعم, и хьадис более общий ду хьуна боху. فهو يشمل كل ما يصلح لإقامة الحجة. Цо чулоцу хьуна боху хьуджатан дало мегаш мел долу хьадис. ولو كان دون الصحيح. Сахьихьал лахара даржехь и делахь а. Сахьихь чулоцу, сахьихьал гӀийла делахь а, цул лахара даржехь делахь а, иза чулоцу. وقول ابن حبان في الضعفاء كثيرا, дукха хьолахь Ибн Хьиббанас дуӀафа олуш долу жайнехь леладо боху: لا يعجبني الاحتجاج به إلا فيما وافق عليه الثقات. ТӀаккха Ибн Хьиббанас олу дукха хьолахь: لا يعجبني, ай, то есть суна дика ца хета, الاحتجاج به, эцу хьадисца далил лацар, إلا فيما وافق عليه الثقات, тешаме болу руваташа шайна тӀехь мувафакъа хилла, шайна тӀехь барт хилла болу долу хӀуманций бен. فهو يعني بالاحتجاج هنا, кхузахь ихтиджаж аларца цунна лууш дерг хӀун ду, أي الاستئناس والاستشهاد. То есть подкрепить деш, цунах далил дина ца лоцу, масалан, иштта хьадис дича. Делахь а, истиънасан, истишхадан далла цо иза. وقد صرح هو بذلك في مواضع ولفظه في بعضها. ТӀаккха цо и иштта хиларан тасрихь йина, то есть ихтиджаж далош дац, истиънасан, истишхадан далош ду аьлла, шен цхьайолчу меттигашкахь. Цо аьлла: لا يجوز الاحتجاج به إلا فيما وافق الثقات. ТӀаккха мегаш дац боху гӀийла долу хьадисца Масалан, далил лаца, сикъат шена тӀехь барт хилла церан бацахь. То есть достоверно, доверенный болу, я тешаме болу цепочка, тешаме болу руваташший барт хилла бацахь, я уьш реза хилла бацахь, цунах ихтиджаж мегар дац боху. فيكون حديثه, ткъа цуьнан хьадис хир ду боху, كالمتآنس به, ай шеца гӀо лоцуш, шеца гӀо лохуш хьадис хир ду иза, ну, отдельно цунах далил лаьцна, далил лоцур дац, ну, шеца гӀо лоцуш долу хьадис хир ду иза, подкрепить деш. دون المحتج بما يرويه. То есть цо дуьйцуш долчунца далил лоцур дац, истиънасан далор ду боху. ومن ذلك, цунах ду боху, قول الإمام أحمد رحمه الله في عمرو بن شعيب, имам Ахьмада аьлла долу дош Ӏамр бин ШуӀайб хьокъехь: ربما احتججنا به, наггахь оха цуьнца ихтиджаж йина. وربما وجس في القلب منه شيء, наггахь оха цунах, цу Ӏамр бин ШуӀайбах, наггахь даг чохь кхерам хуьлура, аьлча цунах далил ца лоцура. فالاحتجاج هنا, кхузахь цунах далил лоцур бохург дай, как доводан Дала дора боху маьӀна ду иза аьлча, дац. Кхузахь بمعنى الاستشهاد, то есть для подкрепления далош, просто цунах сахьихь долуш даьхкина хьадисаш ду, масалан, цунна просто подкрепить деш, и маьӀна подкрепить деш далош ду иза боху. Кхузахь ихтиджаж аьлла, истишхӀад боху маьӀна ду, истидлал боху маьӀна дац. وقد صرح الإمام أحمد أيضا بذلك فقال في رواية أخرى, кхечу риваятехь имам Ахьмада аьлла: عمرو بن شعيب له أشياء مناكير. Ӏамр бин ШуӀайб цуьнан мункар долу хьадисаш ду боху. وإنما يكتب حديثه يعتبر به. Цуьнан хьадис даздо тергам лацархьама. فأما أن يكون حجة فلا, амма цуьнан хьадис далил ду аьлла ца яздо боху. Делахь а шен кхечунца подкрепить дан, иштта яздеш ду иза, амма ну ша отдельно как далил ду аьлла, да, яздеш дац иза боху. وسئل أبو حاتم الرازي عن حديث مخلد بن خفاف عن عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ткъа Абу Хьатимас сахьихь хьадисах хаьттира боху, Абу Хьатиме хаьттира хьадисах лаьцна, Махлад бин Ӏавфо дийцина долу Ӏурватера, Ӏурвато Ӏайшатера дийцина долу, Ӏайшато элчанера дийцина долу, صلى الله عليه وسلم، أن الخراج بالضمان. الخراج بالضمان аьлла долчу хьадисах. فقال, Абу Хьатимас элира: ليس هذا إسنادا تقوم به الحجة. ХӀара иснад, и цепочка шех далил хӀуттуш цепочка яц иза. غير أني أقول به, делахь а, эцу хьадисца олу ас боху. ХӀунда, لأنه أصلح من آراء الرجال. И хьадис ша гӀийла делахь а, иза гӀоле ду боху нехан мненешал, нехан мненешал. فائدة, пайда боху боху. اعلم, хьуна хаалахь, أن أئمة الحديث المتقدمين, хьалха дӀабахана болу аимматаш, хьалха дӀабахана болу имамаш, хьадисан имамаш, لا يطلقون على إسناد ما, цара цхьана цепочкан ца олу хьуна, أنه صحيح, и сахьихь ю, إلا إذا ترجح لديهم أن المتن محفوظ, царна гергахь ражихь хиллалц и матн, тоьлла хиллалц и матн, и хьадисан матн махьфуз, то есть и сахьихь йолуш ю аьлла, и царна гергахь саццалц. فإن كان غير محفوظ لم يصفوا السند بالصحة. Нагахь санна матн гӀийла елахь, я матн шел чӀогӀа долчу хьадисашна дуьхьал йогӀуш елахь, цара и санад, масала, цуьнан санадна сахьихь ю ца олу боху. لأنهم إن لمحوا في المتن نكارة, нагахь санна ша эцу хьадисехь царна цхьа накарат, цхьа болх карийча, дуьхьал догӀуш, масалан, Къуръан-суннатан дуьхьал догӀуш, масалан, цхьа хӀума карийча эцу хьадисехь, بحثوا عن خلل ظاهر في السند. Цара цепочкехь тӀаккха цхьа халал хила езаш ю, цхьа сакхт хила дезаш долий лоху цара иза. فإن لم يجدوا خللا ظاهرا في السند, амма нагахь санна царна цхьа билггал санадехь цхьа ца карийча царна, санадехь билггал цхьа сакхт ца карийча, أعلوه بعلة خفية. ТӀаккха цхьа къайлаха долу Ӏиллатца таӀлил до цара боху, гӀийла лору цара иза. وإن لم تكن قادحة في نفسها, ша Ӏиллатун хафийя, ша яцахь иза цу иснаданна эшам беш. وهذا يعني عندهم, иза царна гергахь цунах лууш дерг хӀун ду, أنه ما من خلل في المتن إلا من ورائه خلل في السند. Цара, аимматул мутакъаддимун, цара хӀун боху? Матнангахь цхьа Сакът, цхьа халал, цхьа эшам хир ма бац, цуьнан санадехь цхьа эшам болуш бай. По-любому хила безаш бу боху цара иза. ذلك لأن الخلل الذي في المتن إنما نتج عن خطأ مخطئ. ХӀунда аьлча матнангахь йолу эшам, хьадисан матнангахь болу эшам, иза хьахилла боху рави галваларца. وهو أحد رواة الحديث ولا بد. И хьадис дийцина волу руаташха, передатчикашца цхьаъ шеко йоцуш цхьаъ цара галваьлла боху. Цундела ю иза матнангахь, цу хьадисангахь а противоречие, масалан. وإن كانوا كلهم, я сахьихь долчу хьадисан противоречие. وإن كانوا كلهم ثقات. И хьадис дийцина долу цепочка ша общем уьш берриге сикъат, доверенный, тӀаккха тешаме уьш балахь а, فلا بد من إلصاق تبعة الخطأ بأحدهم. ТӀаккха цхьанна уьш галваьлла аьлла, и галвалар цхьанна царна хӀотто дезаш ду, иза цхьанах ца, и дӀатаса дезаш ву и галвалар. Аьлча и галвалар цхьанна тӀеязъян дезаш ду боху. ويكون هذا الثقة الذي أخطأ في هذا الحديث بعينه ليس ثقة في هذا الحديث. Цундела эцу риваятехь галваьлла волу и сикъат, тешаме волуш волу иза, эцу ша общем иза рави сикъа валахь а, ليس ثقة في هذا الحديث. ХӀокху хьадисехь сикъа долуш вац иза. Вай долу лакхахь хьадисана дабт юьйцучехь санна ду иза. Общем, дабтул Ӏам, дабтул хас, масалан, ярахь а, иштта хьал ду кхузахь дерг а. То есть, общем, ша сикъа ву иза хьадис дуьйцучу хенахь, амма и галваьлла волчу цепочкехь сикъа лоруш вац иза. А общем сикъа ву иза. ولذلك لا يكون إسناد الحديث صحيحا أو محفوظا. Цундела царна гергахь и хьадис матна а сахьихь яц, царна гергахь иснад а сахьихь яц. Хьалха дӀабахана болчу имамашна гергахь. ولذا لما فرق الإمام ابن الصلاح, цундела Ибн Салахьс тафрикъ йинчу хенахь, шен жайнехь, мукъаддима аьлла долчу шен жайнехь гӀарадаьлла долу, بين قولهم, цу вай хьалха дӀабахана болу имамаши дешна юкъахь цо различие йинчу хенахь, цо къастам бинчу хенахь, حديث صحيح وإسناد صحيح аьлла долу. بأن الثاني, иснад хилар, цо боху, لا يلزم منه أن يكون المتن عندهم صحيحا، لاحتمال أن يكون في المتن شذوذ أو نكارة. ТӀаккха цара хӀун боху? Цо хӀун боху? Нагахь санна матн царна гергахь иза нийса елахь, بأن الثاني لا يلزم منه أن يكون المتن عندهم صحيحا. Иснад сахьихь хилчи, масалан, и матн сахьихь царна гергахь хилчи, я аьлчи и матн царна гергахь гӀийла хилчи, لاحتمال أن يكون في المتن شذوذ أو نكارة. Масалан, матнангахь цхьа шузуз я накара, я цхьа хьадисан шел чӀогӀа болчу сикъоташна дуьхьал мухалафа йолуш ду иза хьадис, я хьадис Къуръан суннатан дуьхьал догӀуш ду иза. Иштта хилчи боху цара. И матнагахь и хилчи цара хьадис, масалан, сахьихь ца лору. Ша иснад царна гергахь сахьихь елахь. Масалан, بأن الثاني, то есть сани кхузахь юьйцург, بأن الإسناد الصحيح боху санна иштта маьӀна ду. لا يلزم منه أن يكون المتن عندهم صحيحا. То есть иснад сахьихь яра аьлла, матн сахьихь ю аьлла, и цунах лазим дац хьуна боху Ибн Салахьо. Ткъа Ибн Хьаджар цо аьлла долчу дашах цунна таӀкъиб йина. То есть боху ду Ибн Салахьс боху, нагахь санна санад сахьихь йолуш цхьа хьадис хьадиъчи, вай хьалха дӀабахана болу имамашна гергахь, и боху маьӀна дац хьуна, цунна матна сахьихь хир ю. ХӀан-хӀа, боху цо. И матна харц хила йиш йолуш ду боху. И матна шех цхьа сакхт хилар бахьана долуш, я шаз хуьлийла иза, я цхьа накара хилар бахьана долуш, я хьадисашна, я Къуръан суннатан дуьхьал догӀуш хилар бахьана долуш, цепочка нийса елахь а, и хьадис царна гергахь сахьихь, матн ша сахьихь хила йиш йолуш яц хьуна боху цо. То есть тафрикъ йина хӀокхахь Ибн Салахьо, вай лакхахь хӀун элира? Вай лакхахь элира, Ӏелимнана, хьалха дӀабахана болу имамаша, хьалха дӀабахана болу имамаша, цара тафрикъ ца йо боху. Цара элира вай, нагахь санна матнангахь цхьа халал елахь, шеко йоцуш царна гергахь санадехь цхьа халал хила еза цара боху. Ибн Салахьо хӀан-хӀа боху. Цунна таӀкъиб еш Ибн Хьаджарс боху. И тафрикъ царна гергахьа хиларна цо боху بين السند والمتن, матнанний, и санадний юкъахь тафрикъ яр, لا يجري إلا على مذهب المتأخرين من أهل الحديث. Иза тӀаьхьабаьхкина болу хьадисан Ӏелам наха, церан мазхӀабехь бен дац иза боху. أما المتقدمون, амма хьалха дӀабахана болу Ӏелам наха, فحكى عنهم خلاصة ما ذكرناه في رأس الفائدة. Вай лакхахь хьахийна долчу пайданаха, эцу юкъахь хьахийнарг хьахийра Ибн Хьаджарс. Цо бохург ду, нагахь санна Ӏелам наха Ибн Салахьана таӀкъиб йина цо. То есть Ибн Салахьа бохуш дерг нийса дац аьлла. ХӀунда аьлча Ӏелам наха, вай лакхахь ма-аллара, мутакъаддимунаш, нагахь санна сахьихь долчу, нагахь санна матнангахь цхьа халал ялахьа, цара шеко йоцуш санадехьа хила езаш ю боху иза халал. ХӀунда аьлча санадехь халал хилчий бен матнангахь хир яц боху цара, хьалха дӀабахана болчу имамаша, вай имамаша. То есть цхьа Ӏиллатун къадихьа я Ӏиллатун джалийя хир ю цигахь, билгал йолуш цхьа Ӏилла хир ю цигахь санадехь, я Ӏиллатун хафийя хир ю цигахь. Иза цу баккхий Ӏелам нахана тӀекхуьур бу иза санадехь йолу Ӏиллатун хафийя, то есть цхьа къайлаха долу сакхтанна, я неясный долчу сакхтанна, уьш ша Ӏелам нах, баккхий Ӏелам нах тӀекхуьур бу. Ахьмад бин Хьанбал, Ӏабдуррахьман бин Махди, Даракъутни, и санна болу Ӏелам нах. Эццехьа тахана кхачам бийр бу вай, тӀедогӀуш дарсехь хьасан долу хьадис дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.